Na níanaan. Ach ré Ó Laighléis tá tú díreach tris gradam eile a bhuachan le haig leabhar nóda a chud leabhar a fáistí nóir seo ní go nachtat leabhar a fáistí scríb. Well, ní gan nach chuirbe go mé chohor se den an chéad ceann go níos grúpa chohog seo trí go dtíine seacht. Agus is cóscríomh bhí gceist ar nóid le Susan Edwards agus an léráidí Emery Clenzo a rinne pictóiretá sa leabhar. Agus ceantar nó dom sé, is tócha bhfuil má tá aon cáilm beidir bhfuil teorm meall ar ábhar dhéagóirí agus do bhaoine fásta. Ach bhúthan go mé agus mé ítach sásta tuair faoi agus dóla mé go leor agus mé áspí. Níl annach scéal siimplí actríochta faoi bhirt chalíní óga éimi agus léir a héintach sprí i ní dó báiste dhéana. Agus ar nóid tá loganí a móthar fud na háite agus testín ó bíad a phríáil. Phríáil an siad agus tein siad ó ceann go ceann agus iad a gaiirí níos duimhne agus iad a gimach leob agus ar nóid tarlín an nód mín súil agad leis tá ceann áhór ar fadán agus nó phríáil an siad é sin is measa éon am réceapan siad mar fágann sé fágann sé sa bhuiipach ar fadaí agus is as sin a hagann anam an leabhar an Phléist Mór. Right, agus in de bhuaigh an leabhar seo do bhuaigh sé Gradam Reics Carló Gradam na leabhar Gaeilge sin Gradam Olmhór a bhíringe ó thaobh fáilteoireacht na Gaeilge deach ar thar. Se, bhfuil dúine sé móí na daite gé agus ar nóid is cuid do bhóí mé héin agus tá an beag ar fad agus is eachtas an tá do haach beag fáilteoireacht na hé. Tugtar san áireamh caiid an na scríneoireacht ar nóid ach beidir níos táchtaí fós ó thaobh fáilteoireacht tugtar san áireamh gnéithe an leabhar an leagan amach an prindáil, an deara, an bhuaigh, é sin é leog an pápéir fiú faoi mar hiicim sé. Agus is an rud mar rud omláin a bhuntar an dúis. Díreach mar bhí le Gradam í Ullháin an ceann chuoine fásta. So is tún sé seasamh an bhádúin agus tún sé dóchas an bhórdúin é seo chuúpla. Ó thaobh an leabhar is leabhar áil an godóí agus a sin tunar de chúl was mar tí fiú go suas. An méáir just tí miste ará le lochfiochan an fís scanán seo cíhí freigrachas ó chuncap go chlúdach más mar. Agus tá ceart leis an lulas dóid. Tháinig an bunsmaoin chuig Susan Edwards a tá mar fórscríbhúir agus phléimid dé agus hímuid ag an an géana go dúrachmuid duine a dhéanamh na léaráid isteach sa scéal ag an bhuainte sin ag a hús. Agus daibrí an trúr ag an as a chéile má duine a dhéanamh Susan Edwards mé héin agus Emery Clenzo an léaráidí. Agus daibrí modéir tháinig sé go dtí príomhtáir go gach modé a chuir leis na daoine bhfuil an speisialteach sé sin clódóirí, dearachóirí agus mar sin Ray McDonald as Ray Design clódóirí Lorgan as Indoáin a rinne é frindáil. So bín mór an méarachtaí tí níireacht mar seo. Leis mar a hála do chora na níireachtaí sin agus gach gné an níireacht a bheith chomach agus a déta haú. Dílóach an beagnach an leagan crua agus is an leagan crua a brunúir dúise ní tá beidir céad chód fanta. Ach ihe réir héin tháinig an leagan bog thugann agus in éidir leis an leagan bog a flúias go déanta agin gan den scéal ar fad. Agus is cinál fása seo ar sin. So an taithanta seo leis an Gradam chuir sé ar chumas mórín beidir rud nach rom súla síana tabhad caiintear le tabhad nós ar áras a hóideáil gur féidirling a bheith níos profisiúnta fós go leor an obairtá dhéanamh agin banan si le tréáil scríbneoirí agus be áit agin in nílán an 7,000 a rachtain a sin áit a hóideáil agus le go bheith níos profisiúnta fós. Aber le méid bhfuil se bheith bartú a hiile leabhar do fáistí óga a scríb agus chur áiltú. Tá mar caiint le beirteanna fí láthair maidir le leabhar agus tá héon díreach tréis ceann a phríomhnó a
for me blasio gunrod gun isgrúpa seo agus é seo arsú agus tháinig swinmh thugam faoi ladí nóg ar sort túpla sé agus tá mé tuair timí ar faoi láthair agus be séisna teachta lead nach bhfuil áisiúil ar chur bit ar fugantí a chu cheapans gur féidir leis gacrod a réiteach agus ar nói chuhinn se sin túplis. So le coolla dé tucha se sin san ablíonn á méid an bidir lár na bliana agus tá muidir súil ó hús leis an geann seo na timí ag súil le luíos ce chuir leis sa chéad agla. Listen, Ray, gur míle maithagad sa láirling agus comhúdar agus a rís.